Yang kedua dari Gereng Sor. Marga wisata nama. Iya, Chandra Rintang. Nah, soalnya tepuk tangan lagi Prabowo dua. Oh, tepuk tangan. Udah ANTV sing malih. ANTV Mahadewa. Mana amatnya? Oh, amatnya. Matraining. Ah, nyaplir, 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 nyaplir. Tepuk, oh, yén Prabowo dari ini kan asenti sing. Itu malinggih dasa aksara punika. Duaning Palungguh Cokor Déwa polih panu.